izy aby zegny ny tany ivarotanao amizegny zegny izy ka fa vita zegny le raha amboarinao amizay zegny anao amizegny mandeha mivarotro satria efa vita zegny izy fa hoe voamboatra zegny le raha tianao voamboatra zegny ny raha hainao voamboatra zegny ny raha anagnanao trakefa andeha hivarotro amizay zegny atsika de alokanao andeha hivarotro malo tsara ny fitsaboananao le raha tokony fa nisy zegny amin'ny toeram-pivarotanao mba misy zegny rehefa andeha hivarotro amizegny zegny anao efa tsy sarotro am'ilay client zegny andeha isafidy hoe ity amizegny lay tiako ity amizegny lay tadiavako hatrizay donc zegny tiako volaninitsy fa tsara zegny ny tsaboananao le raha tianao anagnanao trakefa ndraiky le raha hainao zegny ny aloha donc zegny aloka andeha hivarotro zegny aza mbala varotro malo antegna vakegna aloha malo fa le varotronao zegny amboara fo le raha hainao ndraiky tianao ndraiky anagnanao trakefa igny amboara miadigna zegny izy tohany matsara izy amin'ny coin-ao malo fa anao manomboka eto zegny tsara anao managna patience hely malo commence zegny anao midriky voalohany zegny ny plateforme tsara idirigna voalohany zegny en Facebook eo zegny satria Facebook zegny presque olo jiaby amintsika Madagasikara hita amizao ty zegny managna compte Facebook zegny tsara zegny idiranao amin'ny Facebook fa ny tegna malaky ny Facebook zegny amin'ny TikTok zegny TikTok magnano vidéo foky hely fo anao 1 minute na hoe 2 minutes de tapitra fa tsara zegny ny agnanovanao ny déconazy la décoration hely zegny amin'ny TikTok zegny izy volagno toy voalohany Facebook presque olo jiaby mampiasa izy magnaraka zegny TikTok magnaraka zegny YouTube ny YouTube zegny centre de recherche olo mandeha magnano recherche igny hita zegny le raha tsaboinao magnaraka zegny somary magnoragna liany reny anao courage fo fizandraka zegny volagna mariny YouTube zegny magnaraka zegny volagno toy de amin'ny YouTube zegny tsara koa zegny anao magnano contenu zegny magnazava lavalava kokoa ohatra ny 10 minutes zegny tsaboinao amin'ny YouTube zegny magnano vidéo zegny anao vidéo lavalava ataonao amin'ny YouTube magnaraka zegny plateforme koa zegny amin'ny tany fitadiavan'olo asa zegny amin'ny LinkedIn tsy magnifa atolokanao ohatra hoe reto Facebook reto YouTube ity TikTok ity LinkedIn mbala misy koa zegny atao hoe podcast amin'ny Podbean misy koa zegny amin'ny plateforme Instagram izy eo zegny mbala sy tonga de varotro zegny raha zegny tsaboinao malo fa mandeha zegny anao mitsabo le raha tianao raha anagnanao tsakefa ary ny raha ifately izy toy ny raha tianao ny raha anagnanao tsakefa ary ny raha hainao zegny tsaboinao ao anampianao olo gratuit malo ka fa mahay maro zegny olo tonga eo mahay maro commence mivarotro zegny satria izy ka fa mahay maro rô intéressé amin'ny raha tsaboinao zegny automatique zegny irô ny vanga zegny amin'ny raha amidinao izy ka anao soty zegny mampianatra zegny anao mampianatra anao commence mamorogny boky PDF zegny anao na hoe e-book zegny anao ataonao amin'ny raha ty antsegny commence mividy zegny le mpianatra vidinao zegny satria arakaka amin'ny prix agnanaovanao izao zegny mahatonga zare mahay maro mandeha mividy izy ka anao mpampianatra l'école zegny automatique irô mandeha mividy amin'ny polycope amidinao izy ka maro zegny olo mandeha mianatra cours aminao izy ka anao zao ty hitanareo ne hitanao ne raha za zao ohatra bigi amin'ny jigny za ohatra bigi amin'ny jigny clique karaha igny fo tsy mila mandeha magnano spectacle eky zegny satria raha ty vilokony hainao satria avy an-tragno fo ava izo tsy mila mandeha mamonkony tragno araka ny volagno tamin'ny module taloha ode
ode ampisevitry mampanjary afaky sisy zay ndraiky zay am'zio ty fa hoe avy antragno fo tsy tanao za zio ty antragno nahato fo za magnazavy raha ty hitanao aminao zio ty zay karaha zay koa zay donc zay izy ka pihira zegny anao volaniko mitsabo la hiranao anaova antragnonao ao classienao la hira de katrikinao misisinao izy de commence zegny anao miditra ty plateforme aby igny asa hoe magnano interview de mikoragna de izy volaniko lien amizay zegny rehefa vogno zegny anao fa maro olo amy marchenao io anao mivolagna hoe ambanao hoe lien izy ka tianareo zegny andeha agnampiko areo amy raha zegny lienao zegny izy io fa ny raha tsabonao alohanao hivatry volaniko tsara zegny ny raha andeha ambidinao bien présenté présentable zay misy ke mason'olo mahita igny zegny tonga de hoe intéressé zegny izy hoe ay raha ty raha ilaiko raha ty ohatra anao zio ty zegny midriky tagnatin'ny développement personnel ty azy atsika magnazava hoe karaha ty zegny angalantsika position zay zio ty magnazava raha zegny aminao matoy anao zio ty zegny tafidy tato zegny agnisan'ny resy latra zegny anao ara mila karaha zay koa zegny tsy abonao aminjare zegny mila resenao latra zegny zare amin'ny alalany na photo zegny na vidéo amin'ny voalohany eo zegny ireo mikiliky lianao zegny tonga de miboaka eo zegny le sarinao na hoe ireo mikiliky le miboaka eo le vidéonao de tavela eo zegny masonao de mamaky le raha misy eo zegny zare mamaky teny na koa hoe tonga de mandray la décision mivanga zegny de rehefa midriky agnatin'ny raha midinao amizay zegny zare tsy misantira perte fa hoe misantira nahazo valera nahazo raha mbala tsara enjare zegny enjare karaha zay zegny ataonao de mampianatra izy igny zegny anao agnatinao de izy alainao taka foka ohatrany nagnanaovako araiky zio ty zegny karaha zay zegny ataonao mitsaozy kale